Pini longle phelang arnivang kangpo, komatne alongle chiri kep ahidi cherai pidet, komatne alongle inglong alongle chiri thi cherai pidet, lapuson ke lakha masi un-e. Lasi akeso abangke ingdang bom, ingdang bomlo, cancer asonsi aphi-ong nangthe-onglo. Laso akeso abangke pini penap jongsi chepeme thekthe lo tangte mo arnisi ke nangchepet khangjangpo. Lasi kedamtang 2024 aningkan Thangthang achiklo 20 arni, CEM akehai Tuliram Ronghang Karbi Anglong arat aphan chechaklo, eviction abangke mate katharli asai angdeng ke klemvekpo pu lamchak chipidet pen pining an ningkan isi plenglim seta pini arni anta eviction keklemji angthek amatsi ave. Keklem damthu abangke kopine a-poster alanglitum print dam oi-oi ma haladak sakdam klokkloklo amat bang adat kum print print det seta pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum chihumri damde, komatsi kevung printlo, komatsi katerek printlo pu labangke aning si pechite humri damde. Aning kithi abangke la ilitum eviction klem nangji pu kachesong totphong atum aphan, komatne aphan kedong kesak, komatne aphan aphu kedong, komatne aphan achethok kitum, komatne aphan kachithur, komatne aphan case pichok. Lahelo keklem abangke. Lasi pini moheta pulo pini abangke Karbi asar lamthe pachekengleplo alanglitum. Eso kerap chi-ur, bang aso sikar hidun pu pini labangke klardaklo. Pini Karbi Anglong arlo keduk kelak arat aphan ke rap urkoksi ha angtan pen nangkebe nangkeche konat mana aphansi pini dak karhilok pini Karbi Anglong Autonomous Council atum. Halaso alam abang ilitum ning arlo chipi nangji. Pini Karbi Anglong arat aphan ili karju kangtung abangke ningkan isi rat aphan chobaidet aphi tame kopi apotsi pini song atum pini elong amei le dunta CEM aphan poho karvak, elong ta kachoro elong ta poho karvak, kopi athe nangchobaidet apot itum ning arongpik lapu tong si paklang kangtung ma. Neli kipuji pu abangke Karbi Anglong arat atum CEM aphan poho tarvak nang. Poho kali, mir alek ta pa-i nang. Mir alek ta kali, akumlin ta kim nang. Ru nang, archo nang, ardom nang. Seta rat akemang pachuntha. Rat akemang pachuntha. Non pini rat akemang pachunchepin, rat aphan kachongthuilok ningkan isi plenglim ta ilitum kachoro, poho karvak ingtontelang pulotangte rat aphan kachobai apot nelitum nangchorolo pu ateng mandet. Pini dak labangso amei along, pini CEM arjan dak tarkok pen, pini ove kimi atum penang an atum kopi athelo kardom nangkok ke. Athe abangke lahelo, rat aphan kachongthui apot ilitum abangke ningthi ningduk pensi CEM amephi me kailo. Laso amephi kekai aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council atum rat aphan lam klar kipiji kali, lamvoi kachipiji kali si keklemthu abangke pini kachesong arat aphansi amephi kekaithu. Karbi Anglong Autonomous Council atum, Karbi Anglong aphurkimo arlo arepin lang don marli atum, rat jongjong aphan pini amephi me kaitut, sorkar along kangni atumsi rat jongjong amephi me kaitut puke phurkimo along arjulongle pinlang, theklongle pinlang. Non helo kechengsi lo. Lapu-an akangduk, lapu-an akaphere, lapu-an akathirik lo ma alanglitum. Si anta puthulang, pherangke athengno nangtherthulang. Pini PGR VGR aphuthak kachesong atum jongsi batai isi mephi nangkai pulotangte nelitum batai kep mephi nangkaiji pusi pu. Lasi pro chatai pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan pulo. Pini dak kachesong achatai along CEM akehai Tuliram Ronghang arjan along pini dak ove kimi atum ardomlo. Pini batai isi ardomlo pulotangte alanglitum council kachari atum batai kep pini dak kachesong arat aphan ardom tha. Than kep, batai kep ardom tha. Pini batai isi ardomlo pulotangte council kachari atum batai kep rat akemang papleng tha to. Papleng tha. Non abangke mephi kekai alongsi nangchingbai dunji. Setame akeme keklem along abangke nangchingbai dunde. Pini kachesong arat atum ke dak Horilal Bosti along. Horilal Bosti along edon amia atum Teron hem alongle cherai pidet. Halabangso alongle along ilitum kachesong atum dampaksi hadak nijok somdam koklo alongle puthot kachelong thuji aphan. Nelitum batai isi klem-etlo. Edon ahem nijok somdam-etlo. Ante Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum halaso PGR arlo don kep akechi kebe hem nijok somdamtha. Batai kep, than kep nanglitum klemtha. Seta pini Karbi Anglong Autonomous Council chari atum ke akeme keklem along ke nangchingbai ningtungte. Nanglitum akeme isi klemlo te nelitum batai kep klemji, than kep klemji pu abang nangchingbai dunde. Pini nangchingbai dun abangke kachesong arat atum mephi kekai alongsi nangchingbai dun. Lahelo ma ante kachari atum a-ot lahelo ma. Si don marli atum neli lam kethan piding tungte. Minute throksi pleng-etlo. Neli kejutsi kipu kangtung ke lahelo. Ilitum akachesong abang neli hak kecheng pen thangthang achiklo pensi neli laso alam ningjelo. Sokpun ame kachinghin ason kalidet nangji. Ining dingle nangji. Pini chesong amat pini chokdetji pu alam ave. Neli along along ta ningje. Pini itum e-an vanlong an kehum laso a-an. Menmen le kelonglo kali. Arve nangklo nanglang, ahidi bai nanglang, mui pi nanglang. Asok chili var nanglang, asok chili varsi e nanglang. Laso asok nangphe nangding nanglang. Asok nangphi nanglang, asok ingtang nanglang, nangmen nanglang, rot nanglang. Rosi sidam nanglang, pakreng nanglang, pareng nanglang, tok nanglang, ingrap nanglang, tun nanglang, la-ansi e-van long nangne. Menmen le chelonglo kali. Ining ding nangji, lasi pini kachesong abangke ilitum ining ding nangji, pini dak nangnilo. Nangpachun pipe pulotangte ilitum ingni bom nanglang, chesong bom nanglang. Halaso ning ding abangke don nangji. Pini Sarthe Phangcho alongle chundet. Pini ahem sota nangdunlo. Laso alongle kachelongle loksi ningkan 41. Ningkan 41 ke halaso Paramananda Bhakor atumsi cheraidetlo. Halaso aputhak kachesong song atum kaprek kaprek song atum cherap chetok kadokavelo. Asek kechibi arnivang kaningje, kaningje, kaningje. Alam lam eta ningje bomlang. Tapi pini arni chundetlo. Lasi ning theneng ilitum, ining kethe do nangji chunvekji. Muthe itum kachesong abang ingtontedet nangji. Lasi, laso PGR, VGR aphuthak ta itum kachesong abang ingtontedet nangji. Chesong bomlang chunvekji pu abang itum ning the do nangji. Lahelo kardom.